sudah mulai pulang. SP burung gaib setelah pemakaian 3 bulan. Di daerah lintasan. SP yang dibagikan Bang Yusril, SP burung gaib, tarikannya tambah mantap. Sudah mulai berdatangan. Tarik terus, mantap. Jos.
sini 2 malam setelah pemasangan lampu. Tarikannya tambah jos. Burung yang lewat tuh singgah cari makan. Lihat sendiri tuh burungnya. Dia menyambar di depan lembe. Jos, sedot. Mantap, tambah rame. Tarik. Sekarang sudah 6:30. Burungnya tambah ramai. Burung sudah mulai berdatangan. Biasa sampai jam 9 malam burungnya. Mantap. Nyamuk. Tambah bakar umum. Mantap. Kita zoom. Wow. Jos. Tuh, datangan ya. Mantap. Nanti kami ambil videonya kalau pas lagi mau panen. Ini banyak sekali nyamuk. Aduh, nyamuk. Oke, kita stop dulu videonya.
Respon terbaik SP burung gaib dari Bang Yusril. Ramai. Reaksi burung pasangan lampu.